posporo. Posporo daw. Akala ko dumating si tatay eh. Akala ko dumating si tatay eh. Isa pa! Pag-blow mo para sa'yo, magka-boyfriend ka. Ang dami pera! Kulang pa to ah. Ano yan? Sa 2,000 na yan. Bakit kayo na yan? Ako ni Jim. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Tinanong ko na ako. Kinantahan ako nila tapos binigyan ako. Tama na, magalaw. Binigyan ako ni Jim. Ano yan? Ha? Si ano? Ate Jean. Si Ate Jean binigyan. Lalagyan ko si Nanay. Ate Jean. Oh, tingin na to. Bengi ako. Ay ko eh. Saan mo? Si nanay mo lang yan. Nabigyan. Chilio. Kumaka dun. Pego ka ito Chilio. Pasensya na guys, masyadong magulo. Ay! Yung tinawagan si mama. Picture! Picture! Nandito. Ano mo dito si nanay? Charis. Masyadong magulo, Akala Pilot. ko may payout na kayo eh. Bakit na? Huwag ka na mag-birthday mo eh. Picture na, Pilot. Picture. Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Dala mo yung kay nanay? Oo. Isa pa. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Nanay, lagyan mo sarap. Oh, wala kayo rep. Akin na to. Doon ko lalagay sa rep. Eh, kala niyo poor lang kami. Lagay mo na. Ma, may bisita ka. No. Ang tagal mo naman. Bakit Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, nanay! Ang tagal mo naman. Mabilis, mabilis. 1, 2, 3. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, nanay! Tignan mo, ang bilis mo ang bawas! Ano si Bebe? Sinanong agad ah. Happy birthday to you! Tinikman ka na. Dami-dami yun. Ipan mo na, Nay. Blow mo na. Blow mo na, Nay. Ito dami yun. Ayun na lang, oh. Kakapi na lang ako. Tama na pansit. Kumain na kami kanina. Ay, kanina. Luto kami. Madam. Ang sarap, sarap. Oh, kumuha na Kain na daw tayo. Dali, kakain na daw. Sarap, guys. Sobrang sarap. Sibuyas. Hindi mo yung lasan. Putik na yan. Sarap. Yun lang, guys. Bush.